Si te gustan estos pendientes de estilo marinero, quédate conmigo y te enseño a hacerlos. Te quedarán genial con tus outfits marineros de camisetas y jerseys de rayas. Alright. Necesitaremos delicas del número 11 en 2 colores, rocalla del número 15, hilo para miyuki, aguja para miyuki, ganchos de pendientes y topes de silicona, tijeras o cúter y cinta métrica. Si ya lo tenéis todo, comenzamos. Enhebramos 80 centímetros de hilo y enfilamos 2 delicas blancas y las pasamos hacia la mano izquierda que nos queden unos 8 o 10 centímetros. También podemos comenzar si queremos con la fila azul, pero tendríamos que poner en el hilo un color parecido al de estas delicas para que no se vea mucho en el borde. Ahora pasamos la aguja a través de la primera en sentido contrario. Volvemos a pasar la aguja por la siguiente hacia abajo. Y así nos tiene que quedar. Durante todo el vídeo podréis ver el esquema del pendiente. Ahora pasamos la aguja otra vez por la primera delica de abajo hacia arriba. Y después por la segunda de arriba hacia abajo. Esto lo hacemos para que se nos quede más reforzado el borde. Enfilamos una delica blanca y pasamos la aguja por la segunda que hemos puesto de arriba hacia abajo. Después de abajo hacia arriba por la última. De arriba hacia abajo por la penúltima y de abajo hacia arriba por la última. Para comenzar la segunda vuelta nos tiene que quedar así y salir el hilo por la parte de arriba, en la delica saliendo hacia arriba. Os animo a ver el vídeo tutorial sobre la técnica Brick Stitch en la esquina superior derecha. Comenzamos la segunda vuelta. Pondremos 2 delicas azules y hacemos un aumento de la siguiente manera. Pasamos la aguja de atrás hacia adelante por el hilo que tenemos entre medias de estas 2 delicas. Y después volvemos a pasar la aguja de abajo hacia arriba por la segunda que hemos puesto. Lo ajustamos y ya tenemos hecho el primer aumento. Ahora ponemos una delica de color azul y hacemos lo mismo. Pasamos la aguja de atrás hacia adelante entre medias de estas 2 delicas. Y luego hacia arriba por esta última que acabamos de poner. Ahora hacemos el aumento del lado izquierdo. Ponemos otra delica de color azul, pasamos la aguja desde atrás hacia adelante por debajo del hilo que hay entre la última que hemos puesto y la primera de la vuelta anterior. Y después volvemos a pasar la aguja de abajo hacia arriba por la última que hemos puesto. La colocamos y así haremos siempre todos los aumentos del lado izquierdo. La tercera vuelta será blanca. Tendremos que hacer un aumento. Recordamos, 2 blancas, pasamos el hilo de atrás hacia adelante por debajo del hilo que tenemos aquí entre estas 2. Y después volvemos a pasar la aguja hacia arriba por la última que hemos colocado.
Ponemos otra blanca de la misma manera. Por este hilo que tenemos aquí, de atrás hacia adelante y luego hacia arriba por la misma. Una más. De la misma manera, de atrás hacia adelante, por la misma hacia arriba y finalizamos haciendo un aumento. Lo colocamos y tenemos que hacer lo mismo que hemos hecho antes. Cogemos una delica blanca, pasamos la aguja de atrás hacia adelante por entre medias de estas dos y volvemos a subir por la última que hemos puesto. Lo ajustamos y ya hemos finalizado esta tercera vuelta. Damos la vuelta y comenzamos haciendo la cuarta vuelta en color azul con los aumentos a los dos lados. Hacemos las siguientes vueltas también con aumentos. La quinta en blanco, la sexta en azul y la séptima en blanco. Después de finalizar la séptima vuelta nos tienen que quedar un total de 9 delicas. La octava vuelta es una vuelta de disminución. La tenemos que hacer de la siguiente manera. Sin ninguna delica pasamos la aguja a la segunda delica de color blanco, hacia abajo y después a la que tenemos abajo a la izquierda. Ahora a la que tenemos a la derecha azul y volvemos a pasar hacia arriba por la segunda delica. Ponemos dos delicas de color azul y pasamos a través de estas dos del hilo que tenemos justo debajo y volvemos a pasar por la segunda delica que hemos enfilado. Ya podemos ver aquí que hemos hecho una disminución. Seguimos poniendo delicas azules. La siguiente de la misma manera siempre. Y ahora tenemos que poner las que nos faltan. Nos quedaría 1, 2, 3, 4 y 5 para finalizar esta vuelta. Al finalizar esta octava vuelta tenemos que tener 8 delicas azules. En la novena vuelta volvemos a hacer una vuelta de aumentos. Ponemos 2 delicas blancas, pasamos la aguja por debajo del hilo y después por la misma delica hacia arriba, por la última. Otra blanca. Ponemos 1, 2, 3, 4,
5 blancas más y hacemos el aumento del lado izquierdo. Finalizamos la vuelta número 9 haciendo un aumento en el lado izquierdo. Ponemos una delica, pasamos la aguja de atrás hacia adelante, y después pasamos por la misma hacia arriba. En la vuelta número 10 hacemos una disminución. Pasamos la aguja por la segunda delica y justo por la que tenemos debajo a la izquierda. Después a la derecha y por la segunda hacia arriba otra vez. Ponemos 2 delicas azules. Pasamos por debajo de este hilo y volvemos a pasar por la segunda. Seguimos poniendo todas las delicas azules que nos quedan hasta llegar aquí, que sería la última. No vamos a hacer otra más porque sería un aumento en vez de una disminución. Así que nos quedarían por poner 1, 2, 3, 4, 5, 6 delicas azules para terminar la vuelta número 10. A partir de ahora tenemos que hacer todas las vueltas que nos falten haciendo disminuciones y alternando los colores blanco y azul. La siguiente sería blanca, azul y vamos haciendo disminuciones en cada vuelta. Ya sabéis cómo se hacen. Tienes que pasar el hilo solamente con la aguja por la segunda delica, bajas a la que tienes justo debajo a la izquierda, después a la derecha y vuelves a salir otra vez por la segunda delica. Y para hacer la disminución del lado izquierdo solamente tendrías que poner esta última delica sin añadir ninguna más para que se nos quede la disminución. Seguimos haciendo todas las vueltas hasta que nos queden al final 2 delicas azules. Y al comenzar cada vuelta tenemos que acordarnos de poner siempre 2 delicas para comenzar. Cuando ya hemos finalizado la última vuelta, que nos han quedado 2 delicas de color azul, ponemos 4 rocallas y el gancho del pendiente. Después pasamos la aguja a través de todas las delicas que tenemos en este borde. La azul, blanca, azul, todas las que tenemos aquí y salimos por esta que tenemos aquí azul. Después de esta azul sacamos la aguja. Ahora tenemos que pasar hacia el otro lado haciendo zigzag. Hemos sacado el hilo por esta azul, ahora tenemos que pasar a la siguiente azul que hay a la izquierda. Después sacamos la aguja por aquí y hacia la siguiente a la izquierda y hacia arriba. Y después la que tenemos otra vez a la izquierda y hacia abajo. Y ya tenemos que ir pasando la aguja por todas estas delicas que tenemos aquí en el borde. Llegaremos hasta las rocallas. Pasamos la aguja a través de las 4 rocallas y después tenemos que volver a pasar la aguja a través de 4 delicas en diagonal. 1, 2, 3 y 4 hacia abajo. Luego la pasamos hacia la derecha y volvemos a pasarla 2 delicas hacia arriba, por aquí
y por aquí. Sacamos la aguja y cortamos con cuidado el hilo a ras. Enhebramos el hilo que tenemos más corto. Pasamos la aguja justo por la delica que tenemos al lado. Subimos en diagonal 4 delicas. 1, 2, 3 y 4. Sacamos la aguja después de esta blanca y la pasamos justo de arriba hacia abajo por la otra blanca que tenemos al lado. Sacamos la aguja y cortamos con cuidado el hilo a ras. Ya solo nos queda hacer otro igual y los tendremos listos para estrenar. Si te ha gustado este vídeo, dale un like, suscríbete y dale a la campanita. Quiero darte las gracias si ya lo has hecho por tu apoyo. Comparte en tus redes sociales y anímate a pasar por la comunidad. Nos vemos en el próximo vídeo. Besitos.